Thaum suab kaum ces no lawv mam los tua nram rooj vag no ces tua sib laub sib lug xwb ces txhob txwm tawm tas, khiav mus, hais khiav mus rau Looj Ceeb. Ces khiav mus nyob rau Looj Ceeb ces no lawv ho ntaus Looj Ceeb thiab ces thiaj tawg ces Vaj Pov lawv thiaj li khiav tom ub tas ces txij ntawd los ces lub teb chaws thiaj li tiaj tus. Lawv thiaj mam los xaab teb xaab chaw xaab xam nws no, qhov txhia qhov chaw thiaj mam li xaab ces zoo zuj zus los rau ziag no li xwb a. Ces kuv a nyuv ces lawv yeej ua 70. Ua kwv thiab yawm ua lus tsis tau laib niaj hnub xam nws nram meej no lawv xyoo thiab xyoo xyoo thiab xyoo tsis tau laib. Ces zaum no ces tsis laib li yom? Ces tsis tau laib, ces tsis tau laib nyuv. Lawv tias peb khiav Huas Phas no ces tsis tau muaj ces pluas ces. Tab sis thaum ub lawv yeej paub hu ka. Paub. Muab pab vaj zoo, muab pab vaj tas, muab pab vaj tas peb duab thaij tas lawv twb muab npav los rau peb tas lus. Npav xeem kas lawv yeej muab los tas lus. Tsis tau laib nyiaj xwb na. Ces thaum ub ces yeej nyob nrog Vaj Pov lawv no yom? Yog kawg mas nyob nrog lawv cov nom ua peb nom Nyab Laj no thaum ua ntawd ntaus ntaus rau sab Nyab Laj no yom? Nyab Laj no, sab Nyab Laj teb chaws Laus no no. Tab sis yeej yog khej pem Xam Nws no. Khej pem ntawd. Cov thab ham hu ua tias Koos Paj Cai na, Koos Paj Cai Koos 18 ces yeej pab caj Xam Nws ntawd rau Phaj Thiv ne. Ces no lawv thiaj nyaib los cov uas 575 585 ntaus tas tawg tas lawv rov qab tas ces lawv muab Koos Paj Cai no los mus pab caj Phaj Thiv ne no na. Lawv tseem los Phaj Thiv ne cov Koos Paj Cai xwb os. Ib co nyob pem tus taw Phaj Thiv pem no ces tib co Koos Paj Cai yuav poj niam nyob pem xwb. Ces ntawm cov huam nab ntawd yeej tseem nyob paub, paub mej hu yom? Peb cov huam nab ces Koos Phas ces Koos Zeb nyob Xeev Khuam ib tug, ib tug Koos Tooj Sua nyob Xam Tawb no, ib tug Koos Tswb Pov ne. Nyob tab Koos Zeb tuag no. Koos Zeb Xyooj uas nyob Xeev Khuam no ces tuag lawm, nyaj tshuav Koos Tswb Pov nyaj tseem nyob pem Xab Nws pem los. Nyaj tseem ua los. Laus lawm, laus lawm sob lawm, laus cov tub cov lawv yeej xwb los ua tas no ne, hnov lawv hais na. Peb cov nais muaj nais muaj los Kuam Faj mus rau ua Npum Haij os, tej ntawd Koos cov nais muaj ne, Npum Haij nyob ua Tooj Qhaub no na. Cov nais muaj li cov no, cov neeg Koos Phas li cov kuv hais ntawd. Cov laus tuag tag. Peb cov thab ham uas los tsev mus Xam Tawb no twb tuag tag ib co ne. Tshuav kuv thiab tshuav ib tug nyob tom Npiv Xais tod, ib tug nyob Huab Nis, Huab Xais tod, thiaj tshuav peb peb leeg no xwb os. Paub tias thaum peb nyob ua ke no na. No ces sib pom ces sib paub, paub, tab sis no lawv yeej los nyob los laus ib yam no thiab. Laus, lawv ib yam kuv no lawm. Ntawm npam nas ntawd ne lawv laib thiab los tsis tau laib? Tsis tau kiag. Peb txoj xeem Hmoob Xeem no tsis tau laib kiag, txoj xeem Huab Nis no tsis tau laib kiag li. Cov nyiaj ua nuj no, peb txoj xeem Huab Nis no tsis tau laib kiag. Xws li ob peb zaug, thaum chiv ua ces ua li hais ntawd ua thaij huv, cab thawj lub tag nyiaj cab thawj lub, lawv coj peb cov huv lawv mus rau tom ub lawm, mus ua tag tom ub lawv muab ib leeg ib leeg daim npav ntaus los rau peb tuav no. Muab daim npav koj saib yeej paub kawg mas. Mus nyob tau tsawg xyoo? Nyob tau peb xyoos. Nyob tau peb xyoos. Nyob peb xyoos li hais ntawd, niam tuag ces los ces cia li txhob mus. Ces tsis yog 69 ne, 71. Tsis yog 69 ces 71 ntag kuv nco. Mas kav tias txij ntawd los ces tsis muaj xav tus lawm ne. Ces ob peb xyoos los ntawd dhau 75 los no ces thiaj li, 75 los no ces, 75 no ces tsis muaj tsov rog li, lawv xaab teb xaab chaw li ntag ne, los theej zias no ntag. Ces yuav muab hais mus nyob ntaus tsov ntaus rog thiab qhov tawm ces tau peb xyoos plaub xyoos ib yam nkaus yom. Luag kuv thiab kuv tij laug ces tau 10 xyoo na. Kuv tij laug mus tau tsib xyoos los rau xyoo ne, ces kuv mus tau peb xyoos thiab no ne, ces yog muab luag ua tib leeg ntawd ces tau 10 xyoo. Kwv tij nyob, muaj tsawg kwv tij? Peb peb leeg. Peb leeg yog? Peb peb leeg. Ob tug twb hlob xiam tag ne. Ces twb mus ua thab ham, mus ntaus rog ntawd twb los txiv mam pais. Tus tij laug hlob, tus tij laug nrab ntawd ua phab nab ngas no, ua phab nab ngas, qhov caj mus rau kheb Tooj Qhos, kheb Xeev Khuam ntawd na, nws nyob kheb ntawd ne. Tau 5 xyoo xub, ces nws los ces lawv tsis tsum ces lawv thiaj sau ces kuv thiaj mus piaj nws no na. Mus piaj nws ces mus txog ces lawv cov nais kooj tias piaj tsis laib, mus nkag thab ham, kuv cia mus nkag thab ham ne. Nkag thab ham thiab 3 xyoo ces niam tuag ces lawv ntawd tuaj kom los no ces los ces tav no li xwb ntag, los ces tsis mus li lawm. Yeej ntev heev thiab ne yom. Ntev tiag li. Puag thaum teb chaws ua rog, xav tus nyob Looj Ceeb Phuab Looj Maim ntawd es ntev thiab tsis ntev na. Xam Nws no yeej tsis xaab dab tsi vau doj vau dej ho, neeg yeej tsis coob li zaum no, tsis xaab tsis muab li zaum no ne. Ntev ho, qab ne, xyoo yog Khab Mas ntawd tseem yog 40, 50 no ntag los. Los vas ntawd thaum Xab Maj uas peb nyob ntawd na, tej yog 50 ntawd ntag los. 51, 52 ntawd los. Ces peb tawm los ces ua ntev lawm. Nyob yawg muaj tshaj lawm. Peb nyob Phaj Lias, kuv los cov me nyuam kuv tsis tau yug ne, kuv los yug no ne. Kuv nyob Phaj Lias os. Tim Phaj Lias, tim neeg tuaj tid na. Cov kwv tij nyob tid ne ces kuv los, yog tias me nyuam, ces cov me nyuam hlob xiam tas tid, niam txiv tuag tas, ob tug tij laug tuag tas tid na. Npau taws ces kuv niam yij nyob no thiaj tias, dab laug koj mus raws kuv pem lauj. Kuv thiaj li nyob txom nyem, lawv nej tsev Hmoob cia li tuag tas. Kuv thiaj mus seb Phoo Xav na. Kuv seb Phoo Xav ces nthooj sam tias, koj tsis raug ua no lab xib nyob teb chaws no, koj tsiv mus li las vas li ib hnub ces, nim no ces zoo lawm no ces kuv xav ces kuv cia khiav los qhov no ne, kuv los raws niam yij no kuv cia khiav los no. Kuv los no cas zoo li nthooj sam hais tiag. Mas yug cov me nyuam no ces laus li yus ne. Yus luag laib 30 xyoo laib ntawd yog ntag. A nyuj ces lawv twb ua nees nkaum tawm lawm ne. Cov me nyuam.